bulata ti isem kadagiti di mapukaw anamnama tapagtali na eden na simbeng panunot iti panagrusing arapaap amang guno di tigasat adadag iti kanito nga agsaknap kusang ti panawen apakaadawan ti mena agsa inegrit na makigubal ngenday to'y ti kay papanan isungay nasked nga agsapa nga iburayok ti di agsardaya panaglayag ti ida ateng ti bileg akatimbeng ti aming naragsak. Nararbulata ti isem kadagiti di mapukaw anamnama tapagtali na eden na simbeng panunot iti panagrusing arapaap amang guno di tigasat adadag iti kanito nga agsaknap gupsang ti panawen apakaadawan ti mena agsa inegrit na makigubal ngenday to'y ti kay papanan isungay nasked nga agsapa nga iburayok ti di agsardaya panaglayag ti idadateng ti bileg akatimbeng ti aming naragsak. Dagiti narwaya burburtia kitito ingay buksilan ling na pagtibiyag tay tiri daw puso may maldit ti pateg ti sarabwen apa nagbanawag agsa inegrit na makigubal ngenday doy ti kay papanan sunggay nasked nga agsapa nga iburayok ti di agsardaya panaglayag ti idadateng ti bileg akatimbeng ti aming naragsak.